Dios su promesanan. Dios konosé nos deseonan i a perkurá pa nan. Señor tin un kas di tesoro di sumistro pa su yunan i por duna nan kiko nan tin mester di dje bou di tur sirkunstansia. Awèl dikon nos no ta konfi'é? El a hasi promesanan presioso na su yunan bou di e kondishon di obedensia fiel na su preseptonan. No tin un karga ku e no por karga, niun skuridat ku e no por kita, niun debilidat ku e por kambia den poder, niun miedu ku e no por kalma, niun aspirashon digno ku e no por guia i hustifiká. Nos tin ku tuma e promesanan di Dios unu pa unu i eksaminá nan di tur manera, apsorbá nan rikesa i ta trankilisá, konsolá i fortalesá dor di nan. Dios a perkurá pa tur e konsuelo ku e alma tin mester di dje. Nan ta sirbi pa esnan ku no tin amigu, esnan ku ta tirá abou dor di probesa, esnan riku, esnan enfermo, esnan ku a pèrdè un ser kerí. Tur por tin nan yudansa apropiá si nan lo mira i gara riba e promesanan aki pa medio di fe. Dios ta tira bendishonnan kontinuamente riba nos kaminda pa iluminá e kaminda brutu di bida, i nos ke ta risibiendo tur e konsuelo i siñalnan di Dios su amor ku kurasonnan gradesido. Manera un mayor terenal ta enkurashá su yu pa bini serka dje na kada momentu, asina Señor ta enkurashá nos pa pone dilanti dje nos deseonan i difikultatnan, nos gratitut i amor. Tur promesa ta sigur. Laga e promesanan bendishoná aki, poné den e kuadro di fe, wòrdu poné den e hal di memoria. Ni un di nan lo faya. Tur kos ku Dios a papia, e lo hasi. E enemigu nunka no por saka for di e man di Kristu esun ku simplemente ta konfiando den Su promesanan. Dor di veeg kita e promesanan di Dios for di e Palabra, lo ta manera veeg kita e solo for di e shelu. E ora ei lo no tin nada pa alegrá nos eksperensia. Dios a pone e promesanan den Su Palabra pa guia i hiba nos pa haña fe den dje. Kontinuamente riba nos kaminda, Dios ta pone flornan di promesa pa iluminá nos biahe. Pero hopi ta ninga di piki e flornan aki, skohende na lugá di esei e spiñanan i sumpiñanan. Na kada paso nan ta yora i lamentá. Kaminda nan por regosihá den Señor pasobra El a hasi e kaminda pa shelu asina agradabel. Miéntras ku nos ta mira na e promesanan di Dios, nos ta haña konsuelo i speransa i alegria, pasobra nan ta papia na nos e palabranan di Esun Infinito. Shelu ta yen di bendishon, i ta nos privilegio pa claim e promesanan riku di Dios pa nos mes individual. Nos mester buska Dios di dia i anochi pa nos sa kua paso pa tuma i kiko nos tin ku hasi. Hasi e promesanan di Dios pa bo mes. E ora ei, ora tèst i prueba bin, e promesanan aki lo ta pa bo fuentenan di alegria di konsuelo di shelu. Nos no ta di kere paso nos ta sinti òf mira ku Dios ta tene nos. Nos mester konfia e promesa di Dios. Nos mester biba nos bida kerendo ku Dios lo hasi presis loke el a bisa ku e lo hasi i ku e bendishonnan ku nos a resa p'e lo bin na nos ora nos tin mester di nan mas tantu. Tur petishon ta drenta den e kurason di Dios ora nos bini kerendo. Nos no tin sufisiente fe. Nos mester mira riba nos Tata ku ta den shelu komo mas kla pará pa yuda nos ku un tata terenal ta pa yuda su yu. Dikon nos no ta konfi'é? Si nos kometé e wardamentu di nos alma na Dios den e ehersisio di fe bibu, Su promesanan lo no faya nos, pasobra nan no tin límite. Pero nos fe sí por limitá nan. E promesanan di Dios ta yen i abundante i no tin motibu pa niun hende dependé riba humanidat pa forsa. Na tur ku ta yama riba dje, Dios ta serka pa yuda i asistí. Ta awor aki nos mester hasi nos mes konosí ku Dios dor di proba su promesanan. Angelnan ta registrá kada orashon ku ta serio i sinsero. Nos mester preferá di tira afó satisfakshonnan egoista na lugá di neglishá komunion ku Dios. Pensa riba Kristu, mira na dje den fe, kerendo su promesanan. Keda tene konfiansa den bo mente. E lo ta bo estadia. Lènt riba dje, dependé riba dje. Pone bo konfiansa den un kende su brasa nunka ta faya. Tur kos ta posibel pa esun ku ta kere, i kualker kos ku nos ta deseá ora nos ta resa, si nos kere ku nos lo risibí nan, nos lo haña nan. E fe aki lo penetrá e nubia di mas sukú i trese rayonan di lus i speransa na e alma ku ta kologá i deskurashá. Ta e ousensia di e fe aki i konfiansa ku ta trese difikultat, angustia i sospechonan di maldat. Dios lo hasi kosnan grandi pa su yunan ora nan ta pone henter nan konfiansa den dje.